N kpuɣila o mini bia ŋun malila bia ka n kpuɣi o. Ka lee ka n suhu lee tiri ma yaa yɛli m pini niŋ ka ŋun dɔɣi ŋɔ maa yi bo o mini bia ŋɔ maa ŋuna yɛn nama be o sani ni Naawuni n-tooi yu ka ti nya nama o sani ya ka o zuɣu suŋ lee tabili paɣa kpɛm sani ŋɔ. To ka o gbaai mi ti kuna ŋɔ maa lala maa n-kuli bala. Marafa yiŋga maa ka ti na kuli ŋmɛra. Wato ka a bia nyɛ paɣibil sani o ni gbubi bi so. Ka m bia m-bala o saha, ka m bia m-bala. Man ku kpuɣ o mi o mini bia maa, dɔɣiri ni nyina m-bala. Din chɛ ka ya yɛn kana ti yɛl a, ka a lee kpe a kpaŋsi a duanima Naawuni suhigu ni. Bɔro. Ka ti nya, ɛɛn. To Naawuni zuɣu, di tuya ni a zaŋ yaa ti yaa zaa naa, ŋuna n-nyɛ Naawuni. A ni tooi teegi ni n daa yɛl a ni nam bee nama bela n Duuma Naawuni sani? Ka a mi yɛli ni, Aai, a ni bo paɣa kpahi o zuɣu ka shiri chaŋ ti bo. Di wuhiya ni ninneesim pam daa be a yɛtɔɣa maa puuni. To di zuɣu din niŋ ka a bo m-pahi na ka nama ti lahi kani ŋɔ maa, lahi yuli bo m-pahi amiliya maa zuɣu na. Eeh ka bɛ niŋ a taa. Ninneesim din dee n dɔɣiri bia ŋuna wallahi nyin bo m-pahi a taa. A wumya bee o? Eeh din ku beni ka yɛn zaŋ so. Di be di nim zaa puuni anabi paɣaba bɔbu puuni ni ti bomba n daam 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 bibaanahi ti yi ni tooi niŋ aadalichi bɛ sunsuuni. Ehe. Ti gbaai Ka chɛ o saha ni yɛli ma shɛm ŋɔ, di ŋmanila a suhu yiɣisi. N suhu bi yiɣisi, a mi yɛtɔɣa din ŋmanila a yi yɛri ti yi yɛtɔɣ shɛli puuni, a bi kpaŋsi li. Din dee nyɛ anabi n-lan yɛli dibata ŋɔ maa, o saha Naawuni gaafara ni lan bɔri. Tɔ amaa ni aadalichi ni Naawuni tizɔbo. Ai, Dagbaŋ paɣa ŋun ka aadalichi, nyin dee. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Baaji, nyin kpuli nimdi duu. N di waali mi n kpaanim ŋmani binni ka chaŋ ʒɛri daba ʒɛri kaman dana n kpe n kahi yina ti tuɣi m bi nya nimdi. Ni ku zaŋ ni kpaani ŋmani shɛli ni maa di zaa ka duu maa ni. M bi kpe duu maa. Ooi! Ooi! Ka ŋuni niŋ shɛm? Shɛli ni bɔri shee chana. Zaanyaya! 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 Naam. Eh, ana amfani ne. Eh, okay. Bolo. Yumulere. N kpuɣi nimdi du. N bi kpuɣi nimdi. Hey, Alambai. N kpuɣi nimdi du. Nimdi? Ai, yaa nimdi maa yaa? Di shɛmi bee di chimmi bee di duuni? Bi waɣilimi. Ni bi duɣi ka ti ŋubi. Ai, di nyɛ di ŋuna ta man kpuɣi. Pa yi kpuɣi nimdi. Ai, man ŋuna man yi kpuɣi nimdi ti. La. A a o bɔhi n jɔŋɔ. N bɔhi ni pa ŋun kpuɣi. Bee di bɛmi ti a pii ti ma ta ŋubi. Yi bi kpuɣi. Ti bi kpuɣi, n bi kpuɣi. Kpɛm ni ti kpuɣili bin nyuri ʒe. Kpɛma. Yi nyuli maa wula ka yi nya? Di nyaɣisa. Di nyaɣisi pam. Ti nyama, di nyɛla ŋubila nimli ka nyuli. Wai! A yaa maa ŋmanila silichiisi. Di zuɣu eh. Di ŋun yaa? Ŋun yɛn kpuɣi ni mi du. Mani n-kpuɣi li. N yɛn kpuɣi li. A ŋmaya ji? Ka sa ka ŋmari shili. Chɛ ma yɛn kpuɣi nyinjima. A noli ka a noli ka ni ŋun. N yaa, n yaa, man kpuɣi Naawuni duu man kpuɣi nyinjima ji ka o ŋma. Ka sa ka ŋmari shili. Ka gba ja ŋmari ji. Ka ŋmari shili. Ka gba ja ŋmari ji. Ka gba ja ŋmari ji. A chɛ a yɛn nyɛ. A na ni bua o. Ŋuni? Di chɛ ka di nyɛ n ba ka ka na a na ni bua. A chɛ a yɛn nyɛ ŋuni? N shɛhira n-nyɛ buni maa. N yaa, ku jia ka n kana. M ma yɛn chɛ a yɛn nyɛ. Mina kpɛ saɣi yaa ŋun zaŋ tara a nyɛ n nimbili zuɣu a ni nyɛ n nyee n naan fiɛhi ba ma ka yi ŋɔ zaa baŋ. To amaa zuŋɔ ku mali ku wara wula zuŋɔ yi kpaŋa. Tiŋgbani, 1 and 2, 1 and 2. Kala buguli maa ka bɛ yi kuligi na ti go n-chɛligiri shɛm maa. Shantu! Wai! Sana! Ni yuŋ baɣiri m-paag o ka o bɔri bua baɣa o. N yiɣisi zani, yi ya maa nyɛla buɣi tiŋa ka yi chaŋ ti kpuɣi kparigu. Dini n-dii yɛn nyɛ ti maŋa n-vuhi lu ti puuni ka nya kom, Mawla, shee ti gbaala tiŋ naa shɛb puuni Tiŋgbani, 1 and 2, 1 and 2. Tiŋgbani, tiŋgbani. Yi ya maa ni, di duɣila paɣa kpɛm maa mini o yaan maa ni. Yɛlimaŋli. Amaa ti ni yi shɛli ŋɔ na, paɣa kpɛm maa ŋuni n-kpa zali tiŋ maa. O ni zali tiŋ ŋɔ maa, ŋuni n-su tiŋ maa. O yabaya ka o lee lan kuni ya maa ni o ti kpuɣi o. Wula ti bi toori tɔbu yinsi. Ban daa doomi ka ka o ti kana ka ti niŋ viɛgoli ka o ti yi chaŋ ŋɔ maa, ka ti lan kana ni ŋɔ ti to ti so bɛ yɛn chɛ Naawuni kum laa paɣa kpɛm maa. Naawuni kum o. Din yɛn niŋ ya maa ka di dii bahi jɛhiya. Yi kuma ka m bi kpi, ka Naawuni yuma ka n kana ti bahi kpi. Ka yi dolina ni yi ti bahi kpuɣi ma chaŋ ti jɛhi ma bɛ o. Paɣa chɛ yɛtɔɣa kura. N suɣilo chɛli yɛtɔɣa kura a nyɛ ya maligu ka di kana ŋɔ maa. Bɛ pili bi tindi ka daranima gba naan ŋarim dundoli maa. Ti nima binshɛɣu ni kpaɣi ayi m-pu ŋuni. Yi kuli yi yɛli ti ya naa ni ya ŋɔ so n-yɛla ŋun ma. N jɛri vi, di nyɛla baɣa baɣa n-daa ti tari ma, m bi bɔri li. Zomiya Naawuni, zomiya Naawuni, Yawɔnima, Yawɔnima, wa Yawɔnima, famiya ma bia jam, wai. Tiŋgbani, tiŋgbani, 1 and 2, 1 and 2. Niŋ ya suɣilo. Buŋ kuni o kpɛ tiŋ ti tira ku ʒila kpɛ ka shishaɣu buŋ yi dee o ya ka ti kum ti ya tira Ŋɔ bun bari daa. Chɛmi chɛmi chɛmi. Di zuɣu buŋ so bana bi kpalim kumdimi ka di zuŋɔ buŋ. Buɣili bɛ ya ŋɔ. Tiŋgbani, tiŋgbani, 1 and 2, 1 and 2. Zom yurilim, 1 and 2. Ai, o kani. O yi call a doo bɛlimi ka a kana ka o ti kani, to o kani maa a kuni mi. Wula? Nyamba jaɣa ni lo. Yɛli ma, ka ni bɔhi a zaashee. A yi yɛl o mi ni a kani, taali ka n yɛli. Bɔzuɣu ka a yɛn yɛli lala? Wula ka a yɛli lala? A kani. Hali paɣaba yi lari dunia zaa. bia. Bia maa bɛ ni tɔɣisi o yɛtɔɣa daandaandaan di ka kali naai, ka di mi pala yɛtɔɣa suma n-nyɛ li. Nyama, bia maa ni jaɣim lo nyuui ŋun nyɛ daanwurinda, ŋuni n-nyɛ tayiɣa. Zaani pala zuɣu kɔhibu maŋa faai zu. Maa ʒiri n-nyɛ li. O tuma ni n-chɛ ka bɛ yɛli maa. Mɔri ka laa bɛ naan ku yɛli lala. Zom yurilim 1 and 2. Gomdee! Boys n daa kuli nyɛ ma n kuli laɣima ka mini o ku kooli taba n ku kooli taba zuŋɔ maa ka o ti kooli wuntaŋa ni n kana o yiŋa ka man chaŋ man ni ku chaŋ ka di ti nyɛ laa maa Ka o niŋ bɔ? O niŋ ka man yɛn doli ni kpɛ ti leei su kom ka paaya. Zom yurilim 1 and 2. O kpahi kaman yuui ka yina ni boy so sani ka ŋun chaŋ ni ka lala boy maa ti yɛli ni o bɔri ni o mini o laɣim. So ni ka ŋun jɛn o zaɣisi ka di ti mali o malila biɛhigu ni ka chɛ ka o mini o laɣim. N na ku o sakara amaa o sakara ti ni n ti o jiŋlaa ka o su kom. N na sɔŋ a ka sagbɔŋ ya kaman Natasha. Daa shiri ti o jiŋlaa. A o shiri yuma yuri ni zaa maa. A yi gbaya wula ka n ku tooi a booni bini ŋɔ yurili ka pa yurili m-bala. O yua o yua ka wula maa ka bɛ zaŋ o maŋ na ti taai ka zaŋ lo o maŋ chaŋ ti tiri so. Ayo, di tam na o paai, di saha ni ka o zaŋ na ti tam. A tuuni ŋɔ a lee bi tumdi mi bee bɔ? O ti tam ka nyɛ a shɛli n-daa yɛli ma ni bihi maa ni yɛn niŋ shɛli kam zaa ka bɛ chɛ taba man niŋ ma, a chɛ binshɛɣu kam niŋ o. Ka gba hal ka daa ti ma ni chaŋ ti deei n haai lala nir ŋɔ maa, ka bɛ gbaagi kuɣu ŋɔ maa n-niŋ o fukumsi bee n-niŋ o fukumsi ka misim miig o, o yi ŋun faari so yaani ka ti ni bɔri shɛm maa niŋ. Zom yurilim 1 and 2. A ku tooi yɛli ma a nubu. Naa zuɣu a bɔri tuza nyaɣinyaɣi ni a zaŋ li fo ma, m bɔri ni a yi ti tooi ŋma sikirinsi flash Naawuni bɔhim. Ni tooi ku fiɛbi ma sikirinsi kɔɔsi flash o, ni tooi ŋmali. A ni yɛli shɛm maa yɛtɔɣ biɛɣu ka a yɛri maa. A nya binshɛɣu din tamya ŋɔ maa? A ti chaŋ ni tindan daa she daani ka o kpe nti ʒiɛm na maa. Laɣ kara bini bala ka di tamya maa. Oi! What almost? N chaŋ tuma ni ka kana. Ŋɔ maa dee dibata bala, a yi zaŋ pahi zaɣ yini maa zuɣu di niŋ dibanahi. N chaŋ ya. To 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 Naawuni ni larigi. Amin. A ni ti saha. Amin. Zom yurilim 1 and 2. A na bɔhi ni o chaŋ tuma maa, man tɛha ni teela tuma bee bɛ ni niŋdi zabiri, a shee a shee a wutu. Zom yurilim 1 and 2. Nyin jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa nyin jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Ka sa ka o ŋmari ʒiri. A nya zaŋ niŋ a naŋgban biɛɣu maa ni shɛm. Ka ŋmari ʒiri la. Sawoya. Nyɛ kuli ka ti yɛ ka. Binshɛɣu ti yɛn duɣi ka ti zaaha di ka a ti tum tuun shɛli a ni tum ŋɔ to lala galagala maa ka o be ka o ba zaŋ o na ti Din nyɛ shɛm yaa Yɛri. Wa mo ba tuma maa ashiya ŋɔ maa ka o bɛ ka shɛba bi kpɛri sani ŋun ti mi zaŋ ti o. M ma yili Ti ma yili. a noli ni gali lan to nimdi ni doli to a noli ni gali toli maa yɛn a malila tuun zali hali yɛ n yɛn ni bo ma koba n-lee ku Wa. Man di chihiri ni ŋubili ka yɛn zaŋ duɣi ka ti zaa di maa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa, nyin doo jɛra ayi ŋɔ. Oi! Bɔ zuɣusuŋ maa, zuɣusuŋ maa yaɣiya. N yɛrila ʒii. Ah! Ayo! N daa yɛn zaŋ o ti ti o yaba. Ka di nyɛla dee naŋgban luɣibu yɛltɔɣa. Dina n-teeri yɛltɔɣa kura, yɛltɔɣa kura ka a teeri. Ehe a! To n yɛn yɛ dee ya ti bi niŋ li, ti bi gbaai saawara. Ɛɛ ya amiliya ŋuna din mali laɣ dibu pam. To n yi bi bɔha ka ti dee ti fɔhima yooi tab zuɣu, ɛɛ biɛɣu maa ti neerimi ka ti dee ti zaa maŋ ti maŋ walisira. Maŋma, ba nyaaŋa ka a labisiri ma. Zina, bi so m-beni pahi o zuɣu. Man ni yɛr a ŋɔ, man shiri ku vimi zaa. Tum o yɛm ni ku tim na ti yɛli ni amiliya maa dabisili paaya. Man niŋla m binshɛɣukam n-zaŋ zali. N ŋɔya, nyama, a ni yɛ ɛɛ simoli, ɛɛ mana, ti kari. Gabonima zaaha man niŋya birari ku tooi dami zali zuɣu man naan dan zali binshɛɣu di bi lan pooi mali man ni ʒiya ŋɔ. Di zuɣu ka bɛ yɛli yaa ni a nyɛ gogbihira a yɛn bo a bɔrila ŋun chɛ n-ginda ka chɛ a ni bo a gogbihiri kpee n-ŋɔ maa ka di yɛn niŋ. Amaa a ni bo ma ka n tooi chɛ n-gindi ŋɔ maa, to dini n-tu din niŋ maa zaa maa. Ɛɛh, a na n-kpe n kpaɣa ni. Ɛɛh, m bi kpe a kpaɣa ni, man lee fabindimi maa mi n ku di n yi fiila nyaɣisa zuɣu ŋuna din kana lala. Ai, di mi bi tu ni a bee A nya a yaa? tuma m-bɔŋɔ. A nya ti ni nyɛ daabihi ŋɔ maa, ban lee ti mana maa ti ni nyamdili chani Ankara n-ko n-chani ka labirina maa. Ɛɛh, to Zina daamiliya dali, o yab yiŋa bɛ ni taɣili la fɔŋ zaŋ zali ka che zamaatu maa man ti mi n-mi di tariga. Oi, nyama, n dala bini leesi piɛlli n dalila dibaayi yɛn mini n bɛ do n-diri ti yɛli alahiri maa lɔbu dali maa leesi shɛli ka di nyɛ to n tam din yuli maa atani maa din niŋ ka m bia maa yɛn so Holland maa di zuɣu man ni chɛ ka so GTP paper one. Eh, ka daa ŋɔ maa zaa, ka daa yiri bi bɔri, a di ku yɛn fɔŋ ma. Kaman ti ku lan zaŋ kpari gaŋ ŋɔ maa nti yina ti n-kpe n-gabi niriba ni bee o? Ma ŋɔ ŋuna ka man di pun yɛn shɛli ti a maa gba mini amiliya maa dabisili, nyin gba naan she a bini bee man lee n-she di gba ti a? N tɔri tɔri saɣiya, n saɣi. O kuli ni saɣimi. A niŋ lala yaa, ma di saha a ni buɣisi a mini doli diri maa, ma di saha a yi niŋ lala gba man gbuni ka yi lee miri ŋɔ gba. Bɛ paɣa ŋun yi ku kpi doo yili ku diri o maŋa, o pun yɛli o yidana, ashee o yidan ka gbaai ma. Yi a niŋ lala di viɛla ka n yuli lee ma ka doli diri o di beni, o beni ka a kpɛri ma. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin to jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔb kara m-bala. Ya bia bo ka bɛ lee ti ti ŋɔ na? Wai! Oo, lala ka o be ba. Ka bɛ zaŋ a ka chɛ ni shikuru n-zaŋ o bia kpɛm sani zaŋ tahiri o ma yi. Ti kurili ŋɔ, ashee bɛ yɛlimi je ka zaŋ na ni ti gba ti yɛli je. Yɛli je maa m-paai ti. Maya ti laɣim labisi o mi. Ti ka gala. Din kuli ka gala ka o zaŋ o bia kpɛm sani ti ti na shɛm. Gaafara yili ŋɔ ni. Amaraba. Jaɣa n taai kuɣu na. Ka niŋ kom ti o na. Mani ba alampayi ba fana. Bɛ ko yɛn ka ti puhiya ka yɛn daa alampayi daa alaafee. Alampayi daa alaafee. Ka bɛ yɛn ka ti puhiya ka nyɛ daa alaafee n gbubi shɛm n sɔŋ ti. Yi goye yi goya ni yi wum wa kuti di ye wa ku ka di naɣ ka ka maa di so ko tima na kana ti nya bole ku ta ko na ku to be wa Mba ka la. Ka wula eh Di yuum di yuuga ti nya ka bɛ yɛn sun ka. Eh din yuuma ba nya yi go ti je a mi ala pan ku o yam ŋɔ pa na ba ka ka maa wa bu kuma Mi mili o tumtumsa ka kpuɣi o lala maa n-zaŋ ti ma yɛli, Bia ŋun ku zala jaɣinli ŋ-ŋɔ. Yi bi kpɛm sani m-bala. Ka yi mi zaŋdi o tiri ma yili, ma yili bia. Ka pa yi mi o lala. Wa bu kuma maa maa ne n kuwa. Eh eh, di lan yɛli ma lala. Amaa lala ka tɔɣisi o tumtumsa. O ni ka ŋɔ maa, ma o nini yɛn nya, ka ti tɔɣisi o ni be shɛm ka o lee zaŋ kuli ti yɛl o viɛli maa. Tɔ! N daŋ ti kuli waara niŋ n zali ni ti duɣi ka zaŋ bɛ ti kuli. A lan pali tuma baa? Ba pa mani ka a yɛn bɔhi lala. N daŋ. N mi o gala gala yɛla hali. Ka n zaŋ sunni sɔŋ duu ka yɛl o, Kpɛm duu sunni do duu ti kpuɣi ti ma. Ka o kpe nti kpahi sunni maa bahi ka ti o naanzuhi n-niŋ a di ni n-zaŋ ti ma. Oi, m ba, mani ŋɔ a bi tooi piɛbi bini ŋɔ ka chɛ naanzusim ŋɔ. N piɛbiya, Subhanallah. Lala so ka a kana. Mani n kani n yɛli maa, yin gooi n-yɛ ka kari o naba ŋɔ na a maŋ na chaŋ m baye n chaŋ chaŋ kula n chaŋ Mba dia ku ŋmanya yi je pama chaŋ bi ni ti ku kanya yi ŋɔ yi ŋmanya yi je pama ŋun ŋma ji chipa chipa bee cha o yɛn toomi. Ni bi niŋdi a ninni baari nya. Alampai, ka ni ku kana maa gba a bi nya ma. M ba bia n javi a juu mɔɣisi ka kpaai n daa juu n javi. Alampai, man ka a ni ti nya a daalaafee. Mi ka ku kanya yi ŋɔ ka n ti tuui m mini n yabi ni n ya paa n javi n ya n ya o yi yɛn chaŋ ka nyini mi ka a gari gɔɣu ŋun yabi o. N jo nya. Bɛ niŋdi a ninni maari nya. Man ka ni ti nya a daalaafee ka a saɣim gbaai ma mi tura. M pa nyi yɛli ma a wum bi eh chim pa yiya nyi nyi nima bi yi nyi bo ye a cha nyi ka yo ya jo chi ya cha nyi bi yi nyi bo ye a cha nyi ka yo ya jo chi ya n ya nyi je ŋɔ bangi nya nyo ka ji ka na ti tu yi mi ya ba n ya ba niŋ bi tinsi niŋ o ni. Jabu kago ye jabu kago. Ah, bu nyɔ shɛ yɛli yɛltɔɣa. Ba, Ka wuya ka ya ti guuya o gba yɛn chaŋ kpaya. O ku guuya jɔri o. A mi saŋ kpaya. Ami. Ti ya ka bɛ yaa ku o. O ni noli ni binshɛli. A zaŋ li mi lab o. A ku zaŋ li lab o naba ni. What? N yaa n-ti ti yɛlli, ka lan doli na ni yi ti nya nya yɛlli maa. Ya, bɛ yi di ba ya, ya, di ba ya, tɔnta koyo. Ya, tɔnta koyo. Nindo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nindo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Hey, ŋun ka ŋmɛra? Ŋun ka ŋmɛra? Ŋuni? Ŋun ka ŋmɛra? Eh? Ŋun ka ŋmɛra? Jɛrigu jɛrigu ŋɔ yɛn ŋmɛba ni zaŋ dɔɣi ŋɔ ŋmɛ n-ku o bunkɔbigu. Ni yi gbiri a ka a bi neeri o a zaŋ a bi ŋmɛri o bunkɔbigu ŋɔ. A zaŋ fiɛbi ma ni taai daŋa. Wula? Wula? Aya. Eh. A nya yi yina yi shɛli ŋɔ. Eh. N nyɛma ka n gungun ŋɔ. Eh, to. N nyɛma n bala. Ŋa. Eh. Kafini n bala din veda. To ŋɔ mi. Kufochi n bɔŋɔ. To to. N ku yina ʒi ŋɔ ŋɔ n yi n na maa. Ya bɔ ka a yi chɛ. N yi daa yili. A yi daa yili. Ya a yi chɛ. Aya. N shɛm pa ya ni nya. Mani. N shɛm pa ya ni nya. Bɔ ka niŋ. Ka ka n da yili nima ka ka di kanna ka ka ti dan labda ka di kanna ka ka ti dan labda. Ka da yili nim kanna daliri dibala. A chɛ n jamba n jamba na ni nya. Nyini daliri dibala n kana. Pa man daa yɛli zo maa ni duŋ niriba ala ka n zaŋ a ti ka bi zaŋ. Fukɔti shɛli din ku yina ŋɔ. Yaa chana yɛli ma yaa chana. Yi ku kuyi ŋɔ. Ya ka a yɛn kuli. Yɛn kuli na yi dan maa yiŋa. A yi dan maa bi timna ka a yɛn kuli. Ni ku ka kufɔti shɛli ŋɔ. Ihi chɛla a yi dan bi timna ka a yɛn kuli. Dubu ka n kuli maa. Ka ŋun yɛn zaŋ a kulisi. N ka fini m-bɔŋɔ. Ya ŋun yɛn zaŋ a kulisi. Nyini yɛn kuli. Eh? Ya nyini yɛn kuli. Ya n kuli nyini yɛn kuli bɛ o. An kuli. An kuli a yi dan ye bɛ o. To yisima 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 ka biya za. A yɔri na vuri a yɔri na vuri. Hey hey yisim ka zaŋ a kulisi. Di pa taa yisima yisima ka biya za. Yisima. Chɛ lala yisima ma an kuli bɛ o. An kuli bɛ o yisima yisima n ba tuli chɛli furi ya. Chɛ yisima. Oi gafara yisima. Eh gafara. An to kuli a konko bɛ o. Eh ma an kuli bɛ o. Eh. Chɛla chɛlala chɛlala n ba tuli chɛma chɛlala chɛlala n ba tuli n ba ka wote chɛlala chɛlala kura n ba tuli n ba ka wote Naawuni yɛn paai ko biɛɣu kom ya eh eh di kuriya eh ai di kura to kulimi ya maa ya a ko yi pooi tima ya a yi dan maa ni yɛn na pooi maa ya eh a ti bɔri ka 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 ta maa ya wai Naawuni yihim gba a ba ko biɛɣu wahala shɛŋa ni niŋ naŋgban maŋ ka bibihi zaa turi ma a zuɣu ma Naawuni yuma maa ku chɛma ka a ni sheega. Nindo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa Nindo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Afa de alaafee. Eh, dim suɣuli yɛn bɔhima eh, a bi nyɛ so ka o gu gari bee? N nyɛ so ka o gu a kana maa nyɛ ka n gbihirimi. Di jiro ama so gari ma ko ba. Eh, di saha. A bi nyɛ so ka o ku gari. Awura alaafee. Eh? Eh, chaŋ a lihi tia maa zuɣu viɛnyɛla. Ah ah. Afa. Ma Dagbani nya, Dagbani nyama. Yɛlli maa ni pa paai shɛm maa, n yi bi zaŋ a ti Naawuni ka niŋda, Naawuni zuɣu ni nyɛ yɛli. N zuɣuso n-tum ma biɛrim, n zuɣuso n-tum ma biɛrim. Ka n deei asibashi maa zaa, n ni ku, n min o ni ku pili tab karibu, ka yi ku kari o nti yɛn gbaai o yɛn barigi mi. Ka n lan nyu o ka lan pili o karibu. N lan kar o hal n ti yɛn bibig o, afa maa lee m-barigimiya. M mi ni pa kar o n-kar o ti paai paari shɛli ŋɔ maa, n yi bi zaŋ yɛlli ŋɔ maa zaŋ li ti ti Duuma la Naawuni, Naawuni zuɣu ni nyɛ yɛlli. Dama n ni pa kari n zo maa nti paai saha shɛli ŋɔ maa, n yi ti na ya ŋɔ nima bɛ yi bi chilim ma, n ku chilim ma boli yinya, amaa bɛn chilim ma boli ŋmana lana. Ya ŋɔ nima, a yi diɛmda, ya ŋɔ nima yɛn boli ma yinya. N-ŋɔya, biɛri m-bo ka o leei di tuma hali ka yi deei di tiri m bi mi o ni tum a biɛri shɛli ŋɔ, amaa di saha maa ni pun tuna a chɛli ti Naawuni, o ni niŋ a saha shɛli ni tuna a chɛli ti Naawuni. Amaa a ni kari o hali n-na nya o niŋ wula niŋ wula hali ka bi nyari o ŋɔ maa, ka ti baŋ ni Naawuni yɛn naai nya o maa, a biɛhigu niŋ ma di niŋ ma yoli pam. Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa. Hali di nyɛ nyin gba nyin ŋun ʒi ŋɔ so yi niŋ a la a ni deei pam. A tɛha Naawuni nyɛla jɛrigu, tama a lahi ka a kari o. Kuli kuli yɛn nyɛ maa kuri ata yɛn nyɛ maa ka ti zaŋ buɣi na chɛli ti naawuni di ba hankali bi hankali ku tooi deei to hankali di mi yɛn deei yaa siba maa ni tuna chɛli ti naawuni di saha ni bi chɛli ti naawuni ka deeli niŋdi ma maa di saha yɛtɔɣa wuhiri ni ka naawuni gba bi yɛn deei bɛ na wula ka naawuni yɛn deei naawuni zɔra mi bɛ yaa bia nyɛ naawuni hankali ha gba kuma ni hankali ku tooi deei a ni yɛ shɛm ŋɔ maa naawuni zuɣu zuɣu so ŋun na biɛla pam na chaŋ na ku dolo mi ka chɛ o Afa, a ma mi ni ka saawari niŋ nyaami. Bɛ wuni ka saawari niŋ nyaami. Naawuni ka saawari niŋ nyaami. A mini a tum ma biɛrim pam. Bɔzɔ. N do min gbihiri n go nyaɣisili ka a kana ti kpahi nima n ye to kama nyima di ti zaa nyɛ ŋɔ yaa niŋ zuɣu a tiɛha ni a ni nima shɛŋa maa ka lee tɔhi jɛri shɛŋa maa n naan chɛ a ka a ni kumba alaafee ʒiya ka a ʒiya shɛm ŋɔ ka tɔhi ka lahi tɔhi tɔhi ma jɛrim jɛrim maa. Afa ka bia nyɛma ka a yɛri ma shɛm maa. Ka bia nyɛma ni a ni lee ma bia nyɛma ni. Ka a kpɛm ma mi. Ka yɛn kpɛm ma Isima isima gbihim isima. Afa. Yaa yi ka n gbihim gom n bi bɔri yɛtɔɣa Isima. Afa di kariti ma ka a kaai bili nyɛma maa. Man kaai bili nya. A ŋmari ʒiri pam. A man kaai bili nya ka yɛn paai ma na kpee. A ŋmari ʒiri pam. A ka ŋmari ʒiri. A chim. Ka a chaŋ. A ka tɔɣa tɔɣa jɛrim jɛrim la ka bɛ yɛ bɛ yɛ man ka a bɔ naa. Chaŋ i zuŋɔ na chi ka i gabi karamo ni ŋura i ka hankali. A bɛ nyɛ ŋubili. A ni niŋ binshɛɣu ni patira ma ŋura ŋɔ niŋ. N bola so shee lala kam ni bo shɛli ka bi nyu o ka kana ti bɔha n sawa n zaŋ sawa ti mala. Ka a yɛ shɛm maa zaa jɛri yɛtɔɣa ka a yɛli maa. Chima. So yɛla a di. Ka ti ka a ta a ta. Chima chima ka n gbi. A fa di ka tuma la o. N ŋɔya. A fa di ka tuma la. Maa su shɛ ka. Shɛjɛ yoli di ka yi niŋ ma. E ŋɔ nyɛ shɛjɛ yoli. N bɔri ŋɔ nyɛ shɛjɛ yoli. A ta ni shɛ tuma bɛ ka shɛba mo. Ka pa. Ma ya ya kula labi ya la no ka nya. Nam ya la noli. Ama bɛ yɛla shɛli. Ama yɛla. E ninkura na Dagbaŋ. Naan zo di chi ka niŋ na niŋ. Ka niŋ dindini. Di sa di sa. Na ka niŋ dindini. A fa niŋ chima suma. Ai to to no ku niŋ mistake a nyɛ ne piɛ shɛm. Chima. Ai. A chan a chan gaba tuma ŋɔ ka ka shɛli a a n saɣa ni gɔŋ ka nina yɛ ka. Chim. Bi yɛri tira maa maa yɛtɔɣa n na ʒin nyɛ shɛm. Ee tɔɣa yoli mi. Wai. Ashe ni waya wuɣimi nya ka n dira. Yine yine. Yo yine yine tire. Di kpɛba mi. What? Awuna. Lovia. Bɛ ni ku nyɛ bin vuli Wai. Ŋɔ bɛ ku walisirila bɛ maŋ. O ni pɔri maa, o mi go gariga. O bi dimdi o. O zaŋ chaŋ ha ti baŋ a yi. Shashi. Ah. Yeah. Iya! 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 Ka ti nya! Wai! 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 Chawa! Kamna! Wai! Wai! No, ya ni tani. Ma nu ya nu chama ka yi tabu. Ana ni na sham pala la. Eh, mama ga chi mu ka nya nu juma. Ah! Wai! Kamna kai, kamna. Eh, to ru su kai bi yar ma. Am yo ngmana le mbaro yela kanini. Andu ko en ma ara che mo ko pia ka nu ngu. Wa kai ngo. Ah, ma to ko yar ma. No gatte me ni nya nan. Na ben yo. Ani ji ta chama ka ma. Ai fa ma ko ni nung da ma dir tala bu. Nung ma nung ma. Ani nung da ma dir tala bu. Eh eh eh. Awu ya, awu ya, awu ya. Songa. Songa ba. Ayo. Ayo. Songa ba. Babla bo, babla bo ni ko je gbongo. Songa ba. Ni ko je gbongo. Ni ko je gbongo. Wai! Wai! What? Doya! What? Nyin doo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa nyin doo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Hey, Tosi, Tosi. Nyama, nyama, nyama. Come here. Ka suma. Na, suma. Oh, na, ka da be wula. Na, oi. Hala mala de jakin jin. Ka ala nye. Oh, ka mu tosu. Oh, oi. Din wa de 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 viɛla. Eh, din boli ya maa ka nima ŋɔ maa zuɣu ka ti boli. Maa mi a ku nyɛ bin suŋ ŋɔ. Eh, an ku nyɛ bin suŋ. Di tu ni a kpe eh, di tu ni a mini o yɛla kpe taba. Ka a a yuli booni? Rashida. Ka a mi yuli? Fo niŋ ka a yuli? Gbambaya. Oh, Gbambaya. Gbambaya naa kura bee kula Gbambaya? Kula Gbambaya. Oh, ka yili maa yuli? M baabila. Oh, oi. Rashida ni nyaama. Yin ku gariti kpe ŋɔ mi saha shɛli kam ni ku liha ka liha n-ʒi tahapɔŋ maa ka a saha ka di veenda. Yi di nyɛla kaman a di ku saɣiti di ku yɛn bɔhimi n-niŋ amiliya niŋ dundɔŋ ŋɔ ni. Yi ni yɛli maa yaa, yaa a di ku saɣiti ma, di ku yɛn bɔhimi n-zaŋ a niŋ dundɔŋ ni. Ka chɛ ni nya n ʒi tahapɔŋ maa, ni nya n ʒi tahapɔŋ maa ka di veeni a shɛm maa. Woi! N-ŋɔya. Che, a, a, a. Di wahala. La. Ma ka zuŋɔ ka ti pun nyɛri ba. Ya ma ka zuŋɔ ka ti pun nyɛri. A ku chani ka bɛ baŋ ni ti pun nyɛri ba la saha shɛli. Ti mi ni nyɛra maa yɛmali o yɛra a yɛltɔɣa tiri ma pam. O suhu yu o pam pa biɛla. So o ni yɛra ŋɔ maa di pala kaman a yi ku saɣi ti ti di pala di yɛn nyɛla ti kpe kpe ka yi kpe yɛltɔɣa nyɛli. Naawuni zuɣu ti kɔŋ yimina nti buɣa ka binshɛɣu mili m-bala. Tini ŋɔ zaŋ zali ka di maa bi tuhi ti. Kuli lihiya. Nyama kafin man ni ti ni ti boli ya ŋɔ maa. Nyama Rashida ka zuŋɔ ka ti ni nyaana. Hee ka kpaɣira noya a daa lan dari dee bini ŋɔ maa di daadaka bili maa n-tɛha din ka a kɔhi ka ku di bee ŋɔ. Dindali maa ha Ma ti tuuli nyɛbu dali n-daa bala. Ka bɛ ku nya a a. Ti tuuli nyɛbu dali n-daa ku bala ka o yɛli a yɛltɔɣa ti. To di pa taali. Di ŋun yaa, di ŋun yaa, buɣisimiya ti yi yiŋ maa viɛnyɛla. Ka ti mi ka dama ŋun bɔr o baɣa wɔb o. A amaa yini m-bɔra. Ehe. Ehe. N yuli ee Nindo. N yuli m-booni Tampiiko. Ti mi yi ku tam Tampiiko maa gba yi ni tooi boli boli ba. Ai! Ti yɛn niŋ shɛm yaa Tampiiko nyin dam Jack n jin ŋɔ maa ka ma da dee tooshi ŋɔ. Eh, wula? N lari yɛla kuri lari ti zuŋɔ biɛhigu ŋɔ shɛba yɛla kuri lari n lari yɛla kuri lari ti zuŋɔ biɛhigu ŋɔ shɛba yɛla kuri lari. taba. Yi ku ʒi tahapɔŋ ŋɔ yina, niriba ku yɛli ma mi ni n viɛla, n viɛla, ka zuŋɔ ti lee nyɛ n dimaŋ dabisili. Ŋun ku kpɛna ni n viɛla, ŋun ku kpɛna ni n viɛla. Ka n ku ʒi tahapɔŋ ŋɔ ka viɛlim maa kpaŋsi ma. O, tɛha n ʒi tahapɔŋ ŋɔ ka a nya, viɛlim maa maa yɛn kpaŋsi ma. Ai! Wula! La ilaha illa. Bɔɣa ni shɛm maa. Nzo, a ni nya ma maa wula n-nyɛ ma? Ai, wula n-nyɛ li bo? Bɔɣa zaŋ ʒi lala. Maa yɛn saɣim la a viɛlim maa. A viɛlim din kpaŋsi mi ŋɔ bee? Bɔla n-nyɛ yɛn saɣim la n viɛlim? Pahi suhuri o, tahapɔŋ shɛli a ni ʒi ŋɔ suumi li zali. A tammi ni ti yi gindi daguli, bɛ ku yɛri ma maa, a tahapɔŋ ŋɔ veenda, a tahapɔŋ ŋɔ veenda. Ka zuŋɔ ti lee nyɛ n dimaŋ dabisili ka n ku ʒi tahapɔŋ ŋɔ. Tɛɣu ti yi ka a nya. Ai, oi, ai, di niŋdi la, zom Naawuni ti zaŋ la a yi, a zaŋ la a yi oi, a ni dihi ti vi. Ai, n zo. A ba, n suhu di niŋ lala. Ku lihi n ni viɛli shɛm, lihi ma ni ʒi tahapɔŋ maa, wula n-nyɛ li? Yuli ti ma ti zuɣu ni. Ai! Din niŋ a a niŋ shɛm a di bi niŋ. A yi ʒi tahapɔŋ ŋɔ yi bin galim ti. Ka yi zo man jaan be shɛm maa. Ai Ka chɛɣu ti yi. Chɛɣu n-yɛn taɣi chandi m-pahi tahapɔŋ ŋɔ zuɣu ka a nya. Ai! Ai! Chɛ ka n deei tahapɔŋ maa zali ka a Naawuni ka a yi tahapɔŋ ka a yi maa. na bɛ yɛn yɛ. Ai! Pahim suhuri o. Nimo n-zo, nimo. Man daa kuli ka ti yi gili ni maa zuŋɔ mi ka ti bi gili na. Man zuŋɔ nyɛla amiliya dabisili. Ka amiliya dabisili lan ʒirila tahapɔŋ. N-ŋɔya, a ni gili na ka a gili na. Ai! Din niŋ a niŋ shɛm maa bi niŋ. Ai Naawuni zuɣu ka yi zo, a tammi. Ai n tamla wula? A tammi ni tahapɔŋ ŋɔ ni veeni maa. Ka tahapɔŋ veena ka zuŋɔ dali lan nyɛ tahapɔŋ. Zuŋɔ Ai, maamiliya gaafara. Salaamu alaikum. Maraba. Maraba. Iri nyɛ din paai ma. Ka wula m-bala? Ai wula ka n ku yɛn shɛm maa suumi ta ni ni bi yɛ ni ti ti ʒi tahapɔŋ ni bi yɛ ni tahapɔŋ veeni o pam ka zuŋɔ nyɛ o dimaŋ dabisili ni shee ka o ʒi tahapɔŋ ka viɛlim maan kpaŋsi ka yɛli a ni ʒi tahapɔŋ ŋɔ gala bala ka o yɛ ni shee ka ŋun ʒi tahapɔŋ maa wula. N nyɛmi maa wula n-nyɛ. Tahapɔŋ Tahapɔŋ maa labiya yɛli yɛltɔɣa maa. Tahapɔŋ maa saɣim la. Bɛn bi ʒilila viɛnyɛliŋga. Inu ŋɔ noo yi tuhiri ma sani yɛlima ni n tahapɔŋ veeni ma ka zuŋɔ ni ʒili maa wula n-nyɛli yee a yɛlimiya ti ʒimiya bɛ puɣisimi. Naawuni zuɣu tahi din nyɛla yi bee m-pahila a buya amiliya zuɣu ka yɛma ni n suuta m bi nya ŋun yɛn kpɛna n-ti yɛma ni n suuta. Nyama tahapɔŋ ŋɔ ŋuna yi ku mani ku yɛn ni di veeni ma ŋɔ di veeni a tam maa n gɔŋɔ maŋmaŋ daa yi nyɛ ni ʒi tahapɔŋ ŋɔ gba Naawuni zuɣu ka yi Tahapɔŋ ŋɔ n-di lee veeni ma n-gari laa. To mi na yi di zaŋli yi sama a tuli biri yɛn laami. N la ŋuni. Biri ko yɛn laami. Din ka a di yɛn nya gba bo. Din ka a di yɛn nya niriba ni yɛra o amiliya viɛla ka a tahapɔŋ veenda. Oo, bɛ di yɛli a viɛli ka a tahapɔŋ veena. Bee di yɛla ni a viɛla ka a tahapɔŋ veena, eh? Bɛ di tu a maa. Lari yɛla kuri lari ti zaŋ o biɛhigu ŋɔ shɛba yɛla kuri lari ni o tahapɔŋ veeno ka ŋun po tia ni shee o ʒili duu yi bi dali. Tin ku niŋ amiliya maa n-naai ti ni ʒini ʒiini shɛli ŋɔ maa yi dini yɛn paai ti buta ni ku booni ya na ka ti ti ʒiini zuɣu suŋ mini boligu n-nyɛ li. Wai kpabu ŋuna ni kpan ya to din beni di di nyɛla n dirila nam yi di bahi ma la yoli maa dama dondira a ni dɔɣi bia so ŋɔ maa o naan ku tooi ʒiri gbaŋ Latifa gba mi bia ŋɔ o ku tooi nyɛ pakpaŋ a ni nyɛ o to M mi ni lihi ti nya ŋɔ maa, amiliya n-ʒiya ŋɔ maa, kaman kpahimbu puni yi yɛn be dundɔŋ ŋɔ maa ni, din tooi niŋ ka yi zuɣu biɛɣu ka di tabili o. Ka man di yɛn suhiya, man mi bi nyɛli ka di nyɛ dee yini nti kpuɣi li yɛtɔɣ shɛli, man bi nyɛli ka di dee din nyɛ yɛtɔɣa. Ka yi di na labi yi yiŋa. Wai! N so, n so ni yi zuɣu biɛɣu tabili o. Wai! N niŋ bo. Ka yi labi yi yinsi. Wai! Alaafee. To m be dɔndiri zuɣu ka chɛ man ʒiɛm man lan ʒi n yiŋ soli. Man lan ʒi n yiŋ ni be shɛli. Bɔɣa ti yɛli ka a jinjam mi n-yɛn daa maa. Laa m-bala. Oi! N kuliya. Ka ŋɔya a di be nir yi zaŋ a na ti lan yɛli ni dee a kuli maa yiŋa, man bi nyɛli ka di nyɛ yɛtɔɣ shɛli. A ni yɛli ni ti kuli ti yinsi maa, a ni ʒiya ŋɔ, a ni daa ku kana zilindoo nti kpuɣi ma kuna yiŋa, a maŋmaŋa lan mi zilindoo soli balle man ŋun ʒiya ŋɔ. Ɛɛh! Di yɛn kuli bula m-paagi a zilindoo, a chaŋ yaa? Ka ti ma ni n kuli mi yiŋa. A bɔhiri o mi yaa ni yaɣiri loori zaanda? To wuhi ma ni loori ni zaani shɛli. A, n ŋɔ yaa, man ni baŋ, man ni baŋ di loori ka yi kuli. Ai. Ni baŋ di loori ka yi zaɣ yino kam ka yi kuli. E a, to di nyɛla yi ni, man di zaŋla dee suhu, suhu mahili yɛtɔɣa. To di nyɛla e, e, yaa ka yi yɛn zaŋ be yili ŋɔ. To ti nya. To ti gba ni nya. Ka di nyɛla yaa, a pun ka ti tim bee a ni nyɛ paɣ palli maa? Ɛɛn. A ni yɛli ni ti dɔɣiri jɛra, ti di beni ka bia ŋɔ maa yundi ti n-gba ti dɔɣi li ŋɔ maa, ka di nyɛ a sani ka lala jɛra maa be, di nyɛ a shee ŋɔ zuɣu ka bɛ be. Hal man ŋɔ, ai, zaŋ a yɛla chɛ ma. Ka n daŋ nyɛ lashira ka m mini lashira ti dɔɣiri jɛra jɛra. Waa ti yɛli ka a jinjam mi n-yɛn daa maa. Lala m-bala. Ai, binshɛɣu bi niŋ ma. Yee kuli, zaa m-bala. Ti ni mi n-chaŋ shɛli. Ti ni gari kuli, yiɣisima. Ti ni chaŋ shɛli. Karima. Ʒiri ka bɛ ŋmari maa, bɛ gari ya naai. Ah! Nindoo a dɔɣi jɛra ayi, a mi ni yɛli, a mi ni yɛli ka di wuma. Nindoo a dɔɣi jɛra ayi, a jɛra ayi ŋɔ bɛn piigi a zuɣulan. Nindoo a dɔɣi jɛra ayi, a mi ni yɛli, a ni yɛli yɛli je. Nindoo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛn muɣi tiŋa. Nindoo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Shɛɣu ka ka niŋ yɛli bahi. Ala tuma tuma n bala. Oi, mashinka. Oi, oi, oi. Beni. Tɔŋa ka a bi damdi mana maa ka ka a ti ʒiya. Din kan ku damdam ka ka a ti ʒiya. N dambu, a ni di damda man naan di yina ka a gbari ni. To di saɣiya. Dammi ka di. To to wai di di din kuui. Mana ŋɔ ŋuna. Maa mi kaman ŋuna mana ŋuna. Ba a mi a a yɛri ŋɔ maa di ŋmanila kaman n jɛla talahi. N de damma, dammi ka di kuui. To. Saha shɛli ka a mi mani niŋdi bini ŋɔ. Chɛli gbaliŋ ka dam. Ah. Ni niri ku yɛli ka di ŋmanila a ku bɔri ni n yɛli ka a yɛli ni ni malila halli bee? Ah. Mana ŋɔ mi oi. Maa mi dii bi kuugi n gba bi chɛ shɛli man. Yimna bɔɣa ti tahi n zuɣu la. Yimna di zaya yuuni. To a ni ku mi ni a yɛn dɛlila naanzuu maa ka kpe m-be duu ni ŋun dɛlli. Gobu. To chɛli gom maa dɛli naanzuu maa. N yɛn yimi a ni naai ŋmana maa nyin paɣimi li. M bi bɔri ni a yaa paɣi li ka di bi yi. To man jaan yɛli shɛm ŋɔ maa, n mi la n tuma. A yɛri ŋɔ a di ŋmaa nyini n-wuhiri ma. A a a yi niŋ ŋɔ maa ka nira wum bee m-mali ma mi tura. A ni yɛli ni m kpuɣi ŋmana maa paɣi, nyini pun yɛri ma ka m paɣi. M bi yɛri a ka a paɣiri amaa naanzuu maa ni neegi a ka a dɛli li. A ni ku mi a tuma ka lan ʒiya ni bɛ yɛli a ka a niŋ bɛ o. Di niŋ duɣuduɣu ka di kpe duu maa ni. N yi ka kani. Naanzu bihi ŋɔ gba ka ti daŋ ku kaai ti yihi. Ma mi la di pam ku nyɛli. Oh. Bɔmbɔŋɔnim baŋ ŋun nya a na ti ku tum tuma maa, n na ti ku tam yɛtɔɣ shɛli din ŋmanila a jɛla talahi. Eh? Pa. Naanzu, naanzu, oi. Naanzu kpalansi gba ti ni deli. Ti daa bɛn ya paɣa sani, di ti ni tuma n-daa bala maa. O ni bi mi maa, ma di nahim ma. Nindo a dɔɣi jɛra ayi a mi ni yɛli a mi ni yɛli ka di wuma nindo a dɔɣi jɛra ayi a jɛra ayi ŋɔ bin piigi a zuɣu nindo a dɔɣi jɛra ayi a mi ni yɛli a ni yɛli yɛli je nindo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ bin muɣi tiŋa nindo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala nindo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ bin muɣi tiŋa nindo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala nindo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ bin muɣi tiŋa nindo jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala n lari yɛla kuri lari ti zuŋɔ biɛhigu ŋɔ shɛba yɛla kuri lari n lari yɛla kuri lari ti zuŋɔ biɛhigu ŋɔ shɛba yɛla kuri lari. Doo ku niɛmdimi. Salamu alaikum. Afa marhabi. Nindo. Oi, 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 oi. Afa marhabi. Oi, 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 oi. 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 Afa. Abi ni mo. Kan bi jelmi ba. Oi. Oi. Na. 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 Yɔn na. Oi. Nindo abi ni mo. Karibi viɛla. Eh, ka na bi daŋ la ʒinibu maa gba. La. Eh, biɛɣu ku nyɛ shee na de chɛribu kpalaŋ. Ku pii kpalaŋ maa shee nyin doo wurigili naa. Lala. Eh. Ka amila maa ka ti de n deegi o tuma tumdi. O oi, o yaafa. Maa mi ka de bambɔŋɔnim baŋ ŋuna. Chendi chendi ŋɔ maa. Biɛɣu n-nyɛ chendi chendi ŋɔ maa ku nyɛ li. Wallahi. Eh, afa. Nindo. N boya maa laafee. Ntɔ. Yɛri muɣisirili shɛli n-muɣisi ma. Ka mi lihi yi nyɛ di afanim ŋɔ maa. A yɛn niri ku zaŋ ya bahi tooni ka lan di vi yaha. Ɛhɛn. Dondiri mini Rashida bɛ yin ka n di bɔri ni di a chaŋ ti niŋ sandaani ka ka bɛ lee lan labi. A yili ŋɔ dondiri mini Rashida. Wallahi di tuya ni bɛ labina. Di tuya ni chaŋ ti niŋ nambɔɣu ka bɛ kurisi ba. Domin nindo tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa ka a tum. Bɛ yi di bɛni bɛ tuma n-lɛbigi. N gba ʒiri a shiri ku be tuma ŋɔ ni ka a ʒiri ka n kpɛna ti nya ŋɔ maa di ka a dima. Eh? Bɛ tuya ni chaŋ ti niŋ nambɔɣu ni ka bɛ deei bɛ kulisi ba. To Naawuni ni niŋ ti ka ti. Eh, Naawuni ni niŋ ti ka ti. Nyama, m be nindo ka puŋ maa zaa na bi chɛri naai. To ka n niŋ ka di afa ka a ti gbubi ma gba. Din naan maa gba chaɣ n tooi pahi ma. A chɛri ti la yoli. Wai aba ba ni ban kama biɛɣu leegi ka pa dee kpalaŋ ka n chɛri. Ti la afa ni ka a ti niŋ ma gbaliŋ ŋɔ. To chɛli gbaliŋ ka chɛri. To to. Chɛri n yom bɔri ni di niŋ ka a dɛlli ka n nya ka niŋ. To di ka aba di ka taali. Nindo. Ustaz. Ka wula ka daa lee kana hali ka nini kariti bi saa? Ai, Ustaz. Eh, bin daa beni maa, bɛ niriba ayi maa zaa jɛra jɛra ka bɛ daa dɔɣi ma. Kpɛm sani maa daa dɔɣi ma la jɛrigu ka ŋun paya gba dɔɣi jɛrigu. Di zuɣu ka n daa kari ba. To, eh, Ustaz, yɛn yɛla la Naawuni zuɣu. Eh, n sani ka di yi. Dama ni daa zaŋ ba na ka bɛ ti bi dɔɣiri maa, ka n daa chaŋ ti kpe buɣili. Ka je bi. Sankpa yapi, sankpa kushɔɣu. Ku ʒiya yino na ku ʒiya ka nya waa maa ni chani shɛm. Yi wumya, yi nya ka n wo waa maa nti tuui buyi din kpahiri n taba ka yi zaa yiɣisi ka ti zaŋ li tuɣi. Yi wumya bee o, dama waa maa yi pili li m-lan yɛli yɛtɔɣa shee n-goli kali n kɔbiri ni din nyɛ shɛm m-bala. Hee! Suma. Awo. Aka jibi nyo. Awo. Aka bi fi nyo. Awo. Aka be nangwen. Awo. Na wa che nyanyo. Awo. Wa che che nyo. Awo. To. Yam ni ndo. N ko yin zaŋla bukaata maa gbubila. N mi ko n taami ni suhupiɛlli. A nyɛ ti ni wo wo shɛli ŋɔ maa, a yi zaŋ bukaata maa paai yiŋa, a yɛn zaŋ li mi n-zaŋ zali a dundoli tib. A gbaaya ka zaŋ zuli ŋɔ yaa m-pa di zuɣu. A paɣa kam ŋun ti duɣi o doo ni kpɛbu dali, o ni kamina ti paai zuli ŋɔ. Ti ni kul tiri wa shɛli maa, chɛ o gba naniŋ li. Nindo.